Inabukwe abonye umukwe ko avuye kure mu muzinda, aca ashira amarike ku ziko. Aracumba, acumbye agenda guhamagara umukwe. Agiye guhamagara umukwe, haza intaza inyakubutsima irapfundikira ni ku mboga. Hanyuma umukwe yinjiye arakaraba, ngo akarabe apfundura asanga hejuru ku mitemeri, mu mitemeri hari hejuru hariko amavi. Hanyuma rero ni ku Hejuru y'imitemeri? Ku mutsima. Ni ku mboga. Hanyuma carasohoka. Inabukwe rero aho yicaye nk'hariya akabona umukwe arasohoka, akagira yoba agiye ku mwanda mutoya. Ararindira ko yogaruka ngo abone byabaye kera, ati umwanya amaze bwa butsima yoba yarahezeze kubufungura. Tereka nze kuraba. Ngo aze kuraba asanga hejuru hariko amavi. Ni ku Hejuru ku butsima? Ku butsima. Hanyuma rero ati cyubu umukwe nawe yari karataha, iyo atashe mu muzindi uwo bihuye wese amubwira ati woraba ibyo mabukwe yangiriye, yacumbye ubutsima abunyako. Amahoro kuri mwese muriko muradukurikirana, amahoro ku Burundi bwa Nyaburunga, amahoro ku Barundi, Abarundi kazi mudukurikirana muri mu gihugu cacu c'u Burundi canke abari mu mahanga. Turi muri Burundi Kingdom TV, nta kindi dukora, turi mu kiganiro citwa Kuziko Ndundi. Kuziko Ndundi aho tugerageza kuyaga ku vyerekeranye n'imico ndundi, vyerekeranye n'akaranga k'igihugu cacu. Wewe rero uriko uradukurikirana n'akanya kiwawe, namba uri mu Buragane, namba uri Mbo, namba uri mu Buyogoma, sinzi n'ahandi henshi mu bice bitandukanye by'igihugu cacu c'u Burundi, canke namba uri mu mahanga, kaze kugira ngo ushobore gutahura neza kumbure ibirangiye igihugu cacu c'u Burundi. Murabona bankikuje muri kano kanya, ndi kumwe n'abavyeyi, abavyeyi bamaze kwibaruka kandi bafise abana, hariho n'abafise abuzukuru. Baraza kugerageza kutubwira novuga ico uriko uradukurikirana woshobora kumenya kuri kahise k'igihugu cacu, mbega kera vyari bimeze gute, vyagenda gute. Okay, sinobabwira rero amajambo menshi, reka manze ndabereke canke manze ndamutse cane umutama novuga wa kera cane. Ndakuramukije mutama. Mwaramutse neza. Uri impore? Yego cyane, ndi impore. Hari abariko baradukurikirana hajya batazi uwo turiko turayaga nawe. Jewe nitwa Ntibihora Ingere Sylvestre. Yego. Yego. Ntibihora Ingere Sylvestre, kugira ngo bashobore gutahura neza novuga yuko uwugira babwira ashobora kuba azi vyinshi mu vyerekeranye n'igihugu. Ni Ntibihora Ingere Sylvestre amaze nk'imyaka ingana gute? 81. Imyaka 81? No, 80 n'amezi 5. Ah, 80 n'amezi 5. Urumva uriko urababa, mu minsi izoza tuzovuga ati tuhimbaze isabukuru y'imyaka 100. Hama namwe ndabaramutse. Mwaramutse neza. Muri impore? Yego, ndi amahoro. Hari abadukurikirana hajya batazi uwo ariwe, muri bande? Jewe nitwa Nzinahora Mariya, navukiye muri komine Bukirasazi, intara ya Gitega. Hanyuma Imana irampezagira ndunguruza mutama aramanukana mba mu Ruziba, zone Kanyosha, komine Moha. Hanyuma rero namwe nagomba namwege mutubwire akazina kanyu. Yego. Yego. Jewe nitwa Nzobona Impa Donatien, nitwa Nzobona Impa Donatien, nkaba nsanzwe nkorera kuri iki kinyamakuru ca Burundi Kingdom, tukaba dufise ikiganiro citwa Kuziko Ndundi, ni naco muri kano kanya turiko turaremesha kugira ngo urwaruka hajya ruriko ruradukurikirana rushobore gutahura vyinshi. Ndazi yuko abariko baradukurikirana bari banzi ku rindi zina, ariko iri zina mpejeje kuvuga niryo zina nahawe n'abavyeyi banje. Abavyeyi sinari kuvuga ya mazina mumenyereye ko munyita, kubera ko ndi kumwe n'abavyeyi ntegeza kuvuga rya zina nyene nahabwa n'abavyeyi banyu baruse. Okay, mutama, turiko turayaga ku vyerekeranye n'imico ndundi. Hari abantu batazi icari co kuziko. Kuziko ni hehe? Kuziko n'ahantu batekera ibyo kurya. Niho kuziko. Niho ikiganiro caba, kuko baba bariko barota, barindiriye ko ibyo kurya bisa ngo bafungure. Yego, niho kuziko. Ibintu mutama avuze nivyo? Nivyo. Twege tukiri abana dufise abavyeyi, kuziko bari barakomye urubumbiro. Hanyuma abana tugaterama, abavyeyi bakicara ku kuboko kw'iburyo. Hanyuma natwe tukicara ibubafu, tugaca dukikiza iziko ryose tukarigira umuzingi. Turigize umuzingi, papa yaricara agakurikira umwana w'imfura, hama mama akaja hirya kugira ngo azohure n'umuhererezi uko twicara. Hanyuma papa yaraduteramisha akatubwira ukuntu dukwiriye kubaho n'ukuntu dukwiriye kubaha mama wacu. Mama wacu mu kumwubaha. Atutegetse ijambo ati genda kuvoma, ubu nyene ndaciriye amate ku kibabi, naca ngenda ndiruka. Ngo uze kugaruka usanga yasanze yakamye ucupfa. Naca ngenda ndiruka kugira ngo yamate ntakame ntarashika. Hanyuma papa wanje nawe ambwiye ati isaha izi n'izi n'izi wewe niwe uza guturutsa inka, naca ngenda guturutsa. Uwundi mwana aramubariye ati wewe uno munsi niwe uca icarire c'inyana, yaca agenda guca icarire c'inyana. Rero dutashe twese dukoranye, hashitse ku mugoroba inkono iri ku ziko, nta matara yariho, nta makoroboyi yariho, twacana mu ziko ibisate hirya no hino mu maziko hose iminuze y'ibiri. Hanyuma tugaca twicara, ivyo kurya bigeze gushya twaraterura, mama akarura, ataruye hakarura umwana mukuru. Hanyuma twese tugatereka imbere ya rwa rubumbiro, papa bagatangura kumuha isahane, twega abakobwa bakatuha kwacu, abahungu kwabo, tugafungura. Tutarafungura rero inkuru y'umwana isubira nyuma. Yaratubwira papa ati mari sokwe nanje ni papa none ivyumbariye nibi mwaba mutangwe gusokoza duteramye tuko turasokoza. Kavuga ati sokwe nitabire ngo iki papa, akambwira ati niruhere, ati huwa gusaba. Nkamubaza nti papa aho mbariye iki, ati huwa gusaba nacuzi. Mama gaca amvugira ati uzoza uravuga uti imyenge y'inzu, huwa gusaba imyenge y'inzu. Agasubira akambaza ati sokwe, nanje ngaca nitabiranye ruhere inyoni zaha n'impura mivumo. Hanyuma nkasubira nkabaza mama wanje, agaca avuga ati uzoza urishura uti inaga y'umutaga ntijyumwe. Urumva agasubira akambwira papa ati sokwe, ati narimye umurima munini nimburira mu gifusi. Mama agaca asubira akambwira ati vuga uti umushatsi. Urumva aho rero twaba tunezerewe cyane n'abandi bana n'umwana mukuru babajije baguma batorera aho nyene. Urabona nta n'amashuri mama yarahari, abana bamwe bariga, abandi nabo bakaragira inka, abandi bakaragira impene, nabo gukuka amase. Urumva hanyuma bigeze uko urumva tugiye gufungura twese, umwana umwe wese yarazi ahatumbereye, bwari uburiri bw'ikirundi. Kandi aho hose twaba turiko turarya twicara ku birago. Ibirago bakagerekeranya, nta mwana yarya ashinze amavi, twese twarya turambije, twararambye amaguru. Mama yaratubwira ati nimwicare nk'abakobwa, niyo mwigira imbere mukaja muri barundi muzokwifata gutyo. Umaze kumva ukaja mu muvyeyi akakubariye, waca wifata nkuko nawe yakuze. Babahungu aho bicaye nabo nyene hariya bararambye kuri ya sahane yabo, ntibabakengera, nta wimyoza umuvyeyi. Mugabo nk'ubu umwe kandi abahungu baje kwabo, atari agahungu kamwe, ari akana k'agahungu kamwe mu bakobwa benshi niho mwasangira kugira ntagire irungu. Mugabo babana ari abahungu bane canke batanu bajaje, mwige mwe abakobwa mukaja kwisahane yiwanyu, umupapa akaja hariya na mama wawe. Hanyuma nimba mumaze kuronka umuntu mukuru wanyu yagiye kubaka akaduha kuzukuru, tukaba ari twuzukuru tubiri, umwuzukuru ava ku mukobwa n'uwo ku muhungu, baca bagenda pembeni hari impande ya sekuru, bakaca babaha agasahani kiwabo, ntimwasangira. Rero abo buzukuru baje ukwabo, naho kaba kamwe bagaha ukwabo, kuko ryari ishami ryashamitse ngaha. Wari uwundi muryango, ryari ishami, inyungu twungutse mu muryango. Kandi twese turi abana b'uwo mupapa, utwo tuntu twamuka kubo tuvukana twarabakunda, kuko barabana. Ego hama ikindi cyaciye gikwirikirana, bukeye umwe wese bamuha igikorwa aza gukora. Bamuhaye igikorwa aza gukora, wewe barungitse kuvoma, wewe babwiye kuza gusenya inkwi, wewe wajanye gukoresha abakozi, igikorwa cabicuci wawe saa sita mushitse mugasura kurya kwa kundi, hoho nimwarira kuziko, twaca duja mu cyumba, bamama bakaja mu kindi cyumba ciwabo tukarya. Duhejeje tukaruhuka, abigeme bakajisha inkoko, abana babo nkungu nabo bakarabaho baryama. Ariko ubu urabona yuko umuhungu akuyindya ku munwa aca yikokerera akikubita kw'isitire, uzosura kumubona isaha 3 canke 5 y'ijoro. Uyu mukobwa nawe wayamango aha amatelefone yaziye, uza wumva agize ngo wiyaro. Ngo ndagusange. Urumva arasanzeho wa musheri wiwe araguhenze, ati burya rero mawe je ndagiye. Ugiye he? Ariko umunsi w'Imana hoho Ngo ngiye mu misa. Ngo ngiye mu misa. Nimba hari uwundi muvyeyi yifatiye akayira, akafata urugendo, aza kubarira ati mbega Marisa, urazi wa mukobwa wawe ndamubonye, ndamubonye mu Kanyosha, ni hariya, umviriza, hariya kurya kari munda, waherutse yagiye mu misa mu Ruziba, mugabo ageze kurya kari munda. None wumva gute? Kumbure ego, murakoze. Aha hantu turaza kuhagaruka. Mutama, urumva yuko bivanye n'ukuntu uyu muvyeyi yabisiguye, ni mico igaragara yuko novuga yabaye nk'isubira, novuga Yasubiye inyuma. inyuma. Yes. Yisubira inyuma. Yes. None kubwawe ni ikihe kintu cokorwa kugira ngo imico ndundi ishobore gusubirana iyindi sura nziza? Icokorwa nuko abavyeyi bonyene ari bo bofata ingingo. Yego. Abavyeyi bagafata ingingo, kuko hari n'abantu bavuga yuko hariho n'abana imico mibi bakura ku bavyeyi. Yego cyane, yego. Yego. Ugasanga umuvyeyi ukuntu yambara, umwana acabonera akarora ati hari abavyeyi usanga bambara ama mini-jupe bakerekana intege, hakabaho n'umwana aca avuga ati reka nanje rero, kuko urumva uri umuvyeyi ntibashobora kubuza umwana ngo reka kwambara mini kandi nawe uyambara. Niwe bimusoneshereza, hajya niho indero yatakariye. Amaze kubona ko nyina wiwe aminisha, nawe nyine acakura ati iri niryo tunga rya papa, akandi n'umutama uwo muntu atavuze ati wa mukenyezi we, kenyera wikwize wambare neza, n'umwana ntazokwambara neza bidatanguye kuva ku muvyeyi. Indero iyo yabwa n'umuvyeyi. Cyane gose. Abantu turaza kuhagaruka. Muta, reka tuvugane ku vyerekeranye n'imvugo, imvugo ndundi. Hariho abantu bavuga yuko imvugo y'ikirundi ifise uko ivugwa. Ku bwawe iryungane ni iki? Iryungane ni ikintu bunganira ku izina kugira ngo rikigenekereze. Iryungane ni ikintu bunganira ku izina kugira ngo ririgenekereze. Ririgenekereze. Wowe uzi ibihimba bigize iryungane? Iryungane hariho ikintu bita ijambo. N'iki ijambo n'icyo umuntu akoresha mu guserura iciyumviro kiri mu bwenge bwiwe, mu kuvuga cyangwa mu kwandika. Ijambo ni iki? Bwira abariko bararigurira ibintu mwari mubizi. Ijambo? Ijambo n'icyo umuntu akoresha mu guserura iciyumviro kiri mu bwenge bwiwe, mu kuvuga cyangwa mu kwandika. Niryo bita ijambo. Niryo bita ijambo. Hariho ico bita rero iryungane, hariho bita nambari. N'ingereka bayita ingereka. Ingereka. Ingereka ni ijambo bagereka ku izina ngo ririgenekereze. Mutamani hatari, mutamaheriza ikirundi. Wewe uriko uradukurikirana ushobora kuba waravyize mw'ishuri, ariko wewe murabona yuko ni ibintu bisanzwe biri mu maraso. Aho ni kucerekeranye n'imvugo. Ivyerekeranye n'imvugo. Hari ingereka ntantigiri, ingereka rugena, ingereka satunga, ingereka gaharura gatondesha mirongo. Yego. Ingereka wavuze ni ingereka ni hari ingereka rugena n'ingereka satunga n'ingereka gaharura gatondesha mirongo. Ingereka rugena ibimeze gute? Ingereka rugena ni ikintu bagena ati iki kintu ni kinaka. Rugena ni ikintu kigena ikintu. Birumvikana. Ndazi yuko n'abari baradukurikirana namba barize ivyerekeranye n'intuzenye indongoramvugo. N'indongoramvugo ndazi ko bashobora kuba bitahura. Hariho abavuga rero ko yuko imvugo y'ikirundi benshi bariko baramera nk'abayisibiza inyuma, aho usanga bariko baragerageza kuvanga ururimi rw'ikirundi baruvanga n'izindi ndimi, igifaransa, igiswahili n'icongereza, ugasanga bariko baravanga. Byari bikenewe mu gihugu cacu. Nta muntu agiguhamagara ngo mutamu, nkoya guhamagara ngo babu, ngo babu, ngo babu, ngo muzehe. Nta sogokuru ikimvugwa, canke nta nyogokuru ikimvugwa, ni bibi canke data. Data ntibikiriho, data ntikivuga, ntibikivuga. Mama, bavuga mama, data bavuga papa. Urumva yuko ibintu byamaze gufatira isura. Bya bintu byose bavuga ngo marume ntibikivugwa. Rero umwera ni muyomba. Muyomba nta marume akiriho. Nta marume akiriho. Sanzino ruguru ni marume. Muyomba na Sanzino ibujumbura, mugabo ruguru umuntu wacu Gitega ni marume wacu. Iryo rya muyomba natanguye kuryumva shitsino. Aho mbona bakivuga ikirundi buke buke mu Gatumba niyo ngiye, abuzukuru banje bampamagara sogokuru. Abuzukuru. Abuzukuru ceka nabandi bose baranyita ngo sogokuru. Canke nyogokuru. Ariko ahandi ugiye ni babu. Babu. Muzehe. Urumva ko ikirundi cyamaze gufata novuga iyindi sura, aho twari kucerekeranye novuga waruvuze? Aho hari kucerekeranye novuga ni imvugo. Imvugo. Reka tugende kuri kijya kintu c'intuzenye umuzo w'abantu zenye waba hari ikintu bagiye kubabaza mwebwe. Mwoba mwavutse kuva ryari? Jewe umwaka w'amavuko je navutse 62. 62. Uri wa kera. Uca wubaka urugo? Jewe nubatse urugo 84. 84. Urumva umaze imyaka myinshi. None ugerageje kuraba imico yo kuva wowe ukivuka no gushika ubu, itandukaniro ni ryari? Itandukaniro ntibisa. Nakubwiye yuko uko twari twifashe tugiye gusenga bakubwira utari mu muhari. Je nari mu muhari wa kiro n'ubu ndi nararibonye. Jewe uri nararibonye muhari wa kiro? Kiro ndaeba. Naho nzoba ndumwe. Urumva je nari mu muhari wa kiro. Je natanguye muri kiro bantekerera amateka abiri mu gakombe ka magabanya. Najanywa na mama mudogo. Hanyuma mama mudogo banjanye ndagira indagano zo mu nyenyeri. Ndaja mu zo mu ntore mu nzigamabanga. Ca ndaba umukuru w'inzigamabanga. Ndatinda ndaba umukuru w'intwari. Ndahava mu kiro mugenzanje aranshima arantwara. Mwatwaranye muri abakiro gusa? Twara abakiro. Hanyuma turabana ntawamundangiye, jewe namurangiwe n'Imana n'uwo muhari wanje. Hanyuma ndabaho nguma ndumukiro. Narigeze kuba ndongoye ruguru, ndaba umushinguzi, namaze kuba inararibonye umubitsi. Turarima birunguka, turimbura, turatunga, turagura n'ikibanza turubakamo muri Bukirasazi, komine Bukirasazi. Hanyuma Imana irahezagira mutamararonka agafaranga aramanuka nino, amanuka nyino ndashika ndamubaza nti none mutama we kubwo umugenda gutembera ku munsi w'Imana ntuje muhari nta bakiro bariho? Arambwira ati abakiro bariho mu ruziba. Ndagenda ndiyafisha munararibonye cansanga ari mutamakazi umwe wenyene. Ndamubwira uwo mutamakazi wigumira uko turi babiri dushigikira aba bana n'abandi yeza arobatuzanira. Ubu twarabaye benshi dushitse 35 abubatsi. Naho nyene barangena ivyo mbika harya ndabibika, ndaba n'umuhanuzi, ndahava ndacika ikimuga ndavunika, ndagenda ngiye mu bitaro namaze amezi 9 nsanga bansubirije. Mugabo nubu ndi kwibekine nande arangendayo. Birumvikana. Hanyuma gushika ningo uyu munsi ndi nararibonye. Birumvikana cyane. Nico gituma umwana twege dushitse saa 9 batubwira ati umwana adaza gushika saa 9 turazi ko kiro isaha 9 ibisohoye saa 10 akagutanga ahantu utaye muhira. Twava tugenda turiruka kujya batwandiye ibikorwa cenga canshika nza guca icarire, uwundi nawe akagenda gusoroma ibijumbu mu mwonga, uwundi nawe agacaza kucura inyana aho bazisize mu bitoki mu gatutu. Twese tugakwirwa n'ibikorwa. Mugo umwana w'ubu agiye gusenga araguhenda agaca yigira mu vyiwe, ikimbabaza sikindi rero. Umuhungu arakigira mu vyiwe, urabona haraje imiziki, hari habasani bakagenda kuryoherwa bagatamba. Mugo mwigeme nawe nuko aca ataha saa 3, iyo saa 3 ugize uramubaza akakubaza ngo ngumbaza iki? Urumva kubwira umuvyeyi ngumbaza iki nawe atari ko wakuze, ako karababaje. Rero nabo bantu bari imbere baze baraturabira izo ngendo. Umwana w'umukobwa gutaha saa 4 agataha saa 5 wumva bari erega nawe uzi uko wakuze uca wibaza ko ari agahinda ku mutima. Rero bagaca bafata rero nkuko bakibonera barya bize bahejeje amashuri bakambara amakora, n'umwe ataca ariko arakora muhira ishure yananira agaca mwigana agaca azarataha cagiye. Nimuturabire namwege mugira ico muhanura n'ukuri. Murakoze cyane. Ndibaza bariko baradukurikirana hajya harimo ugwaruka rudasanzwe, hariho ugwaruka rwinshi nigoro rusanzwe rukoresha novuga n'imbuga ngurukana bumenyi cyane kurusha abandi hasi niheze. Ndazi ko bariko baragerageza gutahura ivyo impanuro bariko bararonka, ndibaza ko bariko barazitahura. Mutamarika ndakubaze gatoyi. Hariho intuzenye izi, hari inkuru nigeze kumva ahantu inkomoko yizi mpuzu bambara ku ishuri aho zavuye. Inkomoko yizi mpuzu bambara ku ishuri ubwa mbere intanguro y'ubwa mbere aba tumaze kuba bakuru ba gisirikare tukaba bakoroneri. Umwana wanje akaja ku ishuri di koroneri, umwarimu akamukubita. Yashika muhira karira bamuhinirya ntarye. Wa mukoroneri agaca asimba akambara impuzu ya gisirikare akagenda ni ku ishuri iyo umwarimu ari akamuhamagara ngo hano ngo urabona ingene wangiriye umwana. Abwira umwarimu. Ngware. Ngo uje usubire. Hanyuma diregiteri nawe babibonye ati emwe kora uko mubibonye, ntumukubite mureke. Yego. Bica bigenda uko rero. Bigiye ukurabona ubu nta mwarimu akubita umwana, eka nahagira uke, ahubwo umwana ni wakubita umwarimu, umwana ni wakubita umwarimu. Hanyuma rero uko vyagenze, yego, aho uwa mwana w'umukuru yambaye agahuzu keza na wa wundi w'umukene agagaye wa mwana w'umukene ngo yambaye impuzu zitamesuye, nawe ntahakura isabune. Niho rero Bagaza yabiraba ati wapi Perezida Bagaza, kuva ubu umwana wese iniforome. Ni itegeko ryavuye, ni itegeko ryavuye. Umwana wese azohora yambara iniforome kuva mu mwaka wa mbere gushika mu mwaka wa gatandatu, niho bazohindurira iniforome. Bigenda uko. Ibi byose ndazi ko bariko baradukurikirana abatari basanzwe babizi. Murabona yuko ndetse no mu gihe cahera murabona yuko ari umushikiranganje mushasha yigeze kuza yitwa nambari Janvier Ndirahisha. Murabona yuko hari impinduka zidasanzwe yazanye mu mashuri atandukanye, aho hariho n'ingingo zitandukanye yagiye arafata. Abanye bavuga batari karagira ibintu bimeze nabi, kubuza abanyeshure kugira ibintu by'ibisuko, kubuza abanyeshure kwisiga sinzi ku nzara kugira ante. Murabona yuko hageze igihe bigoye gutandukanya amashuri y'abigenga hamwe n'amashuri ya leta, aho kumbure mwabonye yuko benshi bari bamaze kubona yuko ibintu bigiye kugenda neza. Aho hari kucerekeranye novuga n'intuzenye, aha ndiko ndavuga cyane cyane utuntu nateguye ko ndababaza. Umurisha uwo bita umuserveur, inkomoko yiwe, inkomoko y'umurisha. Abariko baradukurikirana baza abaserveur mu Kirundi babita sabarisha, n'umurisha mu Kirundi n'umurisha. Voilà. Umurisha aho vyazananye, harabaye umukwe yaba nki mu muzinda. Hanyuma rero mu bukwe bwiwe naho hakaba mu bukwe hakaba nkaho iwacu. Hanyuma umukwe aza gutembera kwa sebukwe, asanga sebukwe naye nabo bambe sebukwe namuraba nabaramuwe ntabahari, hari inabukwe gusa. Inabukwe abonye umukwe ko avuye kure mu muzinda, aca ashira marike ku ziko, aracumba. Acumbye agenda guhamagara umukwe. Agiye guhamagara umukwe, haza intaza inyakubutsima irapfundikira ni ku mboga. Hanyuma umukwe yinjiye arakaraba, ngo akarabe apfundura asanga hejuru ku mitemere, mu mitemere hari hejuru hari kwamavi. Hanyuma rero ni ku hejuru y'imitemere ku mutsima ni ku mboga. Hanyuma carasohoka inabukwe rero aho yicaye nkariya akabona umukwe arasohoka akagira yo bagiye ku mwanda mutoya, ararindira ko yogaruka ngo abone byabaye kera. Ati umwanya maze bwa bucima yoba yarahezeze kubufungura, tereka nze kuraba. Ngo aze kuraba asanga hejuru hari kwamavi, ni ku butsima. Hanyuma rero ati cyubu umukwe nawe yari karata iyo atashe mu muzindi wo bihuye wese, amubwira ati worabe ibyo mabukwe yangiriye, yacumbye ubutsima abunyako imbuga zinyako ngo ninge jiwe. Mu muzinda hose iryo bararira kwira mu muzinda. Inabukwe nawe aje gupfundura asanga hejuru ariko amabye ino naho hacakwira yuko umukwe yagiye ku ngoma za sebukwe. Niho haziriye rero umurisha. Niho rero byari byakozwe na yantazi, intaza niyo yari yabigize gateranye, ico bita gateranye. Hanyuma rero bibaye uko inabukwe ari yumvira ati reka jewe ngende nze kubaza umupfumu ambwira icyatumye umukwe wanje no mu cyumbi no muhaye ibyo kurya agasiganeye ku nkoko za sebukwe. Aragenda ndi kwa wa mupfumu aramubwira atewe kugira ndakuragurira igenda ugerageze uko ushoboye kose uzanane n'umukobwa wawe bambe n'umukwe wawe. Arapfa rero bagenda aragerageza uko ashoboye kose bijana n'umukwe kwa wa mupfumu. Wa mupfumu atigira amahoro, atangura umukwe ati mutama, ati si wewe wagiye mu bukwe atego wahasanze iki? Ati nahasanze mabukwe gusa, none hari undi yarahari atoya. Ati nta wundi yarahari. None mabukwe nyokobukwe yakoze iki? Yaracumbye umutsima, hanyuma arampamagara ngo ampamagare, ndinjira nsanga hejuru hari kwibi nibi. Niho rero wa mupfumu yaca ababwira ati genda mukundane, Si umukwe yabigize kandi si nyoko bukwe yabigize. Genda rero, niho rero baca haca haba umukwe aje mu bukwe, baca barondera umurisha. Umurisha. Umurisha, aribo bita ba protocole. Aba protocole canke bajya basereva. We bajya basereva. Umurisha ni wapfundurura ibyo kurya by'umukwe kugira ngo afundure, kugira ngo ntihave bahavuga ngo nigateranya, ngo nigateranya bigite. Ofite biza kuba byose byagirizwa umurisha. Umurisha ni kandi imboga ziheze canke umutima buheze ni waza kongeza. Yego, umurisha. Yego, nico cazanye umurisha. Aho kuvyerekeye icazanye inyongera. Inyongera, umuntu heraguza inyama kera bakata umusoso umwe agashiraho ku kirago canke aho baterekera. Uyu muntu rero gaca didagana aratanga amafaranga ngo ahengerageze nkariye wa muyanga aramuhamagara garuka hano, aragaruka ngo mpa amafaranga, naguhaye amafaranga, mpa amafaranga, nta mahera wampaye. Naguhaye amahera, hanyuma ngo none ko wampaye amafaranga ngo inyongera naguhaye iri hehe? Basangana umusoso umwe ngo nta mahera wamuhaye. Aca rero aca ayiriha kabiri. Aho rero ubwa kabiri nabwo ubyerekeye inzoga, umuntu yarahamagaye umuntu amuha inzoga aranywa ngo yumva arahimbye acarataha, ngo atahe ngo ahingerageze nkariye. Aramuhamagara tewe garuka hano, aragaruka, agarutse amugwako gece kubita amakofe ngo ntugayanungana itabiri bishe ngo wari ngo inyongeza ngo nari nabuze inzoga yo kukongera. Hanyuma rero niho rero baciye bazana naho umuntu umuha icupa agenda kubwiye ngo hewe ngo mpa nyongere, ngo nyongera. Niho hazi nyongera rero ya byose. Aho kera naho baragukubita ikimoko, bagukubitira nk'ibimoko 10 ngo shira ngo cinyongera bikaba 11 tugire Kristo ari kimoko. Kimoko ngo ni baguha inyongera, ati shira kinyongera, inyongera kandi uri kurakubitwa, ni uri kurakubitwa. Baguciriye 10 bagakubita 11. Kirumvikana yuko ibintu byari bikomeye cyane. Reka mbaze cyane cyane umuvyeyi, uri umuvyeyi warahetse, hariho ibivuga yuko kera ngo batahekesha ibi bihekesho vy'ubu ivyo bita nambari bigoma. Kera bahekesha iki wewe ucaruka? Kera jewe ndi umwana mutoyi narabonye bahekesha urusato rw'impene n'urw'intama. Urusato ryo nyene urukoba. Urabona hajya hari zose barakebuku bagakeba, hanyuma bagaca bafata amavuta y'inka bagaca bayateka bakacisha mu isafuriya neza, bakayaminina bakayashira mu icupa. Hari ibicupa vyisigiramwo abafise uburyo batunzi, binini binini bimeze uku. Hanyuma akayora agafata rwa rusato akarusiga akarukuya akarusiga aho rwabagumye yaragwanikiye, agasubira bukeya agasubira akarusiga akarukuya, hanyuma rugahaka agacamera nk'ubunyukura rukamera nk'ugoroha, rumeze nk'ugoroha. Hajya havuye ko ijya nyama y'intuzeye turya, niho haca hegera umwana agaca afata nk'utuntu ashiramwe mu mugunda hamwe hari rya zosi akazinga neza, agaca atangura guhekesha wa mwana, agaca afata utugozi tubiri ngaha agashira ko umushisho ngaha akaboha, agaca afata n'uwundi n'indi mishisho ibiri akayishira ngaha akaboha. Hanyuma rero umwana agatinda agakura agaca ubwenge yahekeshejwe urusato. Urusato uko yari umuhekesha niko goroha nk'impuzu, uko urusato ukuntu yari akagenda ni ku rubanza akicara mu bandi ugasanga n'abandi barazihekesheje. Muga rero kubera ubona abantu batagenda bangana nka twege bamwe ntibari barabihekeshejwe, uri kuramubona waramutangarira ukabatangarira. Mugabo urumva wewe nta na kimwe vyamubwira, yarurutse akaja mu bavyeyi akoza, hama bitinda birahera. Rero na abari bishoboye nabo bahekesha ikintu bita umunyeke canke intuzeye mu karikopo, niyo yari bikivye yari impuzu yera itagira ibara kijishe nka kujya kwikaki, mugabo ntigira ibara, niyo yahekeshwa mu mwana w'umurosi w'umutunzi afise. ibintu. Abakene nabo bagashira mu izo sato, hanyuma biratinda birahera. Rero Imana igira hezagirira igihugu kigagitera gitera imbere, birahava birahera. Hanyuma harahava haraza intuzeye amaswime. Erega nivyo bigoma nivyo byatanguwe guca biza, ibigoma vyo bijemwo ubije ubunyene. Ayo makuvre avugwa aje ubunyene. Umwana bava guheka atabo turafise. Hanyuma Imana izirahezagira buke buke, urabona yuko iterambere ryaje mu Burundi. Niko nabibonye. Birumvikana iterambere ryaramaze kuza kumburere. Baheka mu mpuzu y'inyagiti. Inyagiti. Inyagiti. Nabonye inyagiti nizo baheka. Inyagiti. Impuzu yo mu giti. Barikoma mu ntuze mu kivumuvumu. Mu kivumuvumu. Nizo bambara kera. Za mpuzu z'ibiti. Abiyeretse ntazo urabona abiyeretse. Abiyeretse bajya bavuza ingoma. Zirya nizo umuntu yambika umugabo, umugore nizo yambara, umugabo niyo yambara. Noneho urabona n'abiyeretse bubu barambara impuzu nyene zisanzwe, barambara impuzu z'amatisi bakajisha mbwa nta mpuzu z'ibiti umenga bacambara ubu. Bareka kuzambara ariko ziriho. Zirahari? Zirahari. Iraba bakeneye kujana n'ibintu. N'igihe baziburaye bari bazitwaye. Okay, mwese muriko muradukurikirana, ndazi yuko mwamaze kubona yuko ikiyago cagenze neza kandi twayaze ibintu bihambaye cane. Hari akagani woba ufise gamuta? Imigani ni myinshi. Imigani ni myinshi. Ducishirize ko nk'umwe. Umugani ndabe. We hari umugani uzi wewe? Umugani. Jewe ndavuga akajamu ntekerera abavyeyi kuko turabavyeyi twese. Yego. Urabona nka barya abavyeyi bambara tujya tumini. Ico ndabasavye nibaze barambara neza biyegereze. Zimanuke kuko umwana akuze akabona uko nyina yambara niko yambara. Baca umugani mu Kirundi, intenderi itendera nkase. Iyi ntenderi y'umukobwa nayo itendera nka nyina. Abo bantu bagiye mu nama ujya mushinga ntakavuga ati madame, urabona ujya mwana ukuntu yambaye mbere mama wanje ngo ubundi bakiri ba madame ngo ni ba sheri. Akavuga ati sheri, ati urya mwana arabijya ngendo y'ujya mpuzu n'ingufu. Hanyuma nawe nyene urya mwana arumusubiza ati woga mama siko wambara. Aba banze bikebuke abavyeyi, hama abavyeyi bikebutse n'abana bazokikebuka kuko intende itendera nkase, intende igatendera nka nyina. Tugire kiri. Murakoze cyane. Yego mutamu. Umugani w'ikirundi ngo wibuhetse ukabubwiriza uri mu mugongo. Nibyo. Wibuhetse ukabubwiriza uri mu mugongo. No kuvuga indero ivyo ukora umwana abona nibyo akora. Nivyo nabakora. Mwavyumvise numvuga yatanze impanuro ku bavyeyi, n'unyene ahereje ku mpanuro kuri mwebwe abavyeyi muri ko muradukurikirana. Ikiganiro ndazi yuko camaze kubacika kandi cagenze neza. Numva imengo noshobora gushimira mwese mwari ko muradukurikirana. Ndazi yuko mwamaze kugira subscribe, mwamaze kugira ama commentaire, muravuga muti yego ndagushimira cyane mutamba. Cyane. Wakoze cyane kutuyagira. Koregwa. Nawe ndagushimire. Yego cyane. Ndibaza ngira nitwagaruka muzotwakira neza. Yego karibu. Ahanje numva imengo noshobora kugushimira wese wari kuradukurikirana. Ni Burundi Kingdom TV, ni BK TV. Murakoze cyane.